Dinas Kesehatan Banjarmasin mengambil sejumlah contoh makanan nang dijual pedagang di Pasar Wadai Ramadan 1446 Hijriah di kawasan sepanjang Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin Tengah untuk dilakukan pemeriksaan Kamis 6 Maret 2025. Tujuan pemeriksaan ini adalah untuk memastikan kandungan bahan makanan yang dikonsumsi aman dari zat berbahaya serta mendeteksi kandungan bakteri nang ada pada makanan. Dinas Kesehatan Banjarmasin mengambil sejumlah contoh makanan nang dijual pedagang di Pasar Wadai Ramadan 1446 Hijriah di kawasan sepanjang Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin Tengah untuk dilakukan pemeriksaan Kamis 6 Maret 2025. Tujuan pemeriksaan adalah untuk memastikan kandungan bahan makanan nang dikonsumsi aman dari zat berbahaya serta mendeteksi kandungan bakteri nang ada pada makanan. Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dr. Tabiun Huda, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Jumat 7 Maret 2025 memadahakan dari beberapa kali pemeriksaan kebanyakan ditemukan penggunaan bahan pewarna nang berlebihan dalam beberapa jenis makanan. Tabiun Huda memadahakan pengambilan sampel makanan ini mendapat dukungan dari Disbudporapar Banjarmasin. Pedagang pun diharapkan menggunakan bahan makanan nang aman agar kesehatan konsumsi tetap terjaga. Dinkes mendampingi Disporapar terkait untuk layak vegannya ya, karena semua diperiksa untuk kelayakan vegannya sehingga makanan yang dijual di Pasar Wadai diyakinkan bahwa itu aman untuk dikonsumsi. Biasanya jadi perhatiannya apa, Pak? Kandungan-kandungan apa yang ada? Ya, segala macam bakterinya, kemudian apa nih, pewarnanya ya, sehingga aman untuk dikonsumsi oleh orang. Sampelnya apa yang diambil, Pak? Contoh makanan. Nah, ini ya contoh makanan, bahan makanan yang diambil ya. Bahan makanannya sebagian diambil untuk diperiksa di lab.